And action. Halo semua, selamat datang di channel ini. Di video kali ini saya bakal nge-review apa kita hari ini? Katanya lo mau review keyboard low profile budget. Gimana sih? Oh iya, mana? Nih. Bukan ini coy. Ini bukan ini mah keyboard low budget profile, bukan yang ini yang satunya. Gimana sih lu? Pada nungguin kan. Nah, ini baru benar. Ini dia review dari Red Dragon Anivia K614. Yuk. Ini dia tampilan dari box apa sih ini namanya? Red Dragon Anivia. Agak susah ya, sorry ya. Di boxnya ini depannya yang pasti ada logo Red Dragon-nya, terus penampilan dari keyboardnya itu sendiri, dan di sini ada tulisan Anivia Mechanical Gaming Keyboard, dan di sini ada mungkin keunggulannya ya, kayak high speed, high control, sama high response. Terus di sini ada gambar dari varian switch-nya. Tunggu. Cuman gambar dari varian switch-nya ini masih pakai OTEMU yang biasa ya. Sedangkan saya lihat di spesifikasi official store-nya itu dia di sini pakai OTEMU Red tapi yang low profile. Cuman di sini masih pakai OTEMU yang biasa. Ini agak apa ya? Ya bukan suatu minus, cuman agak ganjel aja gitu di sini karena dia ada pakai yang OTEMU biasa di sini ditempelnya. Ini jadi PR sih. Mungkin kedepannya bisa dirubah gitu ya, biar orang nggak salah tanggep gitu ya. Ya itulah. Terus kita ke sampingin dulu masalah tadi. Untuk bagian pinggirnya ya kayak gini, ada tulisan Anivia sama logo Red Dragon yang hitam gini. Bagian sininya juga sama. Terus untuk depannya polos. Untuk sininya ya ada tulisan gini lah. Untuk bagian ke belakang kita lihat di sini ada fiturnya yang ini tulis pakai beberapa bahasa ya. Ya banyak lah pokoknya bahasanya. Terus ada ya ini segala macam sama. Nah, ini tampilan dari keyboardnya lagi lebih kelihatan lebih jelas ya tampilan keyboardnya kalau di sini low profile. Sini ada tulisannya apa ya? 61 keys. Apa sih ini? 61 keys portable design. Terus ini super slim design, RGB backlight, dia udah ada RGB-nya ya pasti ya. Terus, nah ini kan yang saya bilang low profile. Harusnya dia pakai switch yang kayak gini nih, bisa dilihat nggak? Nah nanti modelnya kayak gini harusnya ya yang di depan tadi tuh. Dan saya juga bingung kenapa tadi yang di depan pakai gambar yang OTEMU biasa, tapi ya sudahlah ya. Yang di sini ada tulisan low profile. Apa sih ini? Replaceable mechanical switch, berarti dia udah bisa dicopot switchnya, removable lah intinya. Nah ini karena kebetulan ini video unboxing pertama kita yang dari awal saya belum buka sama sekali karena keyboardnya juga baru datang dan ini masih disegel, jadi saya butuh cutter. Butuh cutter dong. Oke, thank you. Kita buka. Kok saya deg-degan. Oke. Saya juga belum lihat sama sekali ya ini dalamnya kayak gimana. Cuman lihat dari ya di store-nya doang sih. Sorry agak lama. Yes. Oke, sekarang kita buka dalamnya isinya apa aja dan kayak gimana penampilan dari keyboardnya. Susah bos. Ini belum semua tuh. Oke. Ini dia tampilannya. Isi dari boxnya sendiri itu di sini ada. Ini apa ya? Oh ini buku panduannya. Kita dapat ini bukan buku panduan. Ini lembar, tapi di sini tulisannya buku. Ya pokoknya ini lembar panduannya, kayak ya manual instruction gitulah. Ini dapat ini, terus kita keluarin kecil-kecil dulu ya. Dapat ini, apa sih ini? Switch puller ya. Ya ini switch puller. Ini switch puller. Terus
Apa lagi ya? Keycaps puller. Ah, keycaps pullernya bagus nih. Yang wire. Saya suka dapet keycaps puller kayak gini. Biar nggak ngerusak. Terus ini apa ya? Wow, keren coy. Keren coy. Ini switch tambahannya dimasukin kayak gini cuy. Kayak wah gila sih ini. Nah, harusnya switchnya tampilannya kayak gini nih. Kelihatan nggak? Gini. Nah, harusnya kayak gini, cuman tadi di awal yang pakai yang biasa, tapi ya sudah lah ya. Oke, wah ini saya agak speechless sih. Oke, ini terus ini keyboardnya. Ini dapat kabel. Nah, kabelnya dia model L gini ya. Dan ini belum braided juga sih. Dan kayaknya udah gold sih ini kayaknya ya. Kalau saya lihat ya. Ini model L gini, berarti tandanya dia di samping untuk powernya. Kayak macam keychron gitu. Oke, dalamnya udah nggak ada apa-apa lagi ya. Tinggal busa ini doang. Kesampingkan dulu. Saya nggak bakal ngelempar kotaknya. Oke. Di sini yang pasti ada keyboardnya yang dibungkus sama sleeve. Ini sleeve putih gini. Sleeve putih. Terus ini dia penampakan dari keyboardnya nanti aja. Ini bagian yang seru sih. Ini ada apa ya? Oh ini manual instruction juga, tapi ini juga sama. Saya nggak tahu ini kenapa dapat 2. Ini kayak kalian tahu nggak sih kalau apa undangan itu? Iya kan? Iya ini kayak kertas undangan cuy. Oke samping dulu. Dapat stiker. Wah keren dapat stiker nih. Jadi kayak Razer ala-ala. Ini dia keyboardnya. Nah ini baru keyboard low profile budget nih. Oke. Ini dia penampakan keyboardnya. Jadi di paket penjualannya kita dapat keyboard yang pasti. Terus ini kabel USB to USB Type C. Ini cutter bukan. Ini tadi switch tambahannya yang dibungkus pakai kayak ginian, keren sih. Terus ini switch puller. Switch puller yang udah besi, ya emang switch puller rata-rata besi, tapi ini yang udah yang bagus ini yang enak pokoknya. Terus ini keycaps puller yang wire sama stiker dan ini 2 manual instruction. Saya nggak tahu kenapa dapat 2. Ya udah. Ini dia paket penjualan dari Red Dragon Anivia-nya. Oke. Ngomongin soal spesifikasi, kalau kita lihat di boxnya ini keyboard 61 keys dengan backlight RGB yang ya menurut saya backlight RGB-nya ini udah cukup smooth ya untuk transisinya, dan juga dia udah mendukung fitur N-key rollover yang artinya kalau kita tekan secara bersamaan keysnya, keyboard ini bakalan merespon. Dan untuk switch dia pakai Otemu Red Ultra Low Profile yang ketebalannya itu sekitar 12 mm. Dan kalau dibandingin sama switch low profile yang ada di pasaran sekarang, dia ini jauh lebih rendah. Nggak jauh sih, ya lebih rendah lah daripada switch low profile yang ada di pasaran. Terus yang kayak udah saya mention di awal, dia ini removable, yang artinya bisa diganti kalau switchnya, ya suatu saat switchnya rusak, kita bisa ganti aja ke switch cadangan yang ada di paket penjualannya. Tapi namanya removable, yang pasti dia cuma bisa diganti ke switch yang jenisnya sama. Untuk garansinya ini ya kalau kalian lihat pas unboxingnya tadi, dia nggak ada kartu garansi sama sekali, tapi saya udah konfirmasi ke Red Dragon-nya langsung, katanya keyboard ini punya garansi selama 2 tahun. Yang bisa dibilang garansi 2 tahun tuh udah cukup lama ya. Tapi garansinya itu nggak bakal berlaku kalau ada kerusakan fisik sama unitnya ini. Karena ini keyboard compact plus low profile, jadi dimensinya cuma 30 cm untuk panjangnya dan 10,3 cm untuk lebarnya. Untuk tebalnya sendiri dia cuma 2 cm-an doang. Ya keyboard ini tuh memang ramping banget sih. Yang pasti ini keyboard bakalan cocok kalau dibawa bepergian. Karena beratnya sendiri itu cuma 420 graman aja dan itu pun udah tergolong ringan sih menurut saya. Terus untuk desainnya, Red Dragon Anivia ini mengusung bentukan floating keyboard.
Tapi dia ini cukup kalem kok dengan pemilihan font di keycapsnya yang nggak terlalu gaming. Walaupun ada logo Red Dragon segede gaban di spacebarnya ini, tapi menurut saya logonya ini cukup bagus kok. Dan keycapsnya ini shape-nya itu mirip kayak Cherry Profile, tapi ya lebih pendek, yang pasti jauh lebih pendek dari Cherry Profile. Dan bentukan dari keycapsnya ini cukup identik ya, dari row atas sampai row bawah. Di bagian samping kiri dia ada port USB Type-C yang berfungsi sebagai power. Terus ada LED indikator caps lock yang kalau nyala dia berwarna merah. Ngomongin bagian bawahnya yang pasti ada logo Red Dragon. Ada branding Red Dragon maksud saya. Terus ada fit di setiap sisinya. Yang bagian atas ini dia cukup lebar ya fitnya. Dan sekaligus berfungsi sebagai height adjuster. Yang kalau kita buka jadi goyang-goyang gitu. Tapi nggak masalah sih, kalau udah ditaruh di meja juga nggak bakal kerasa sama sekali. Dan yang paling penting, dia punya. Lanjut ke build quality. Keyboard ini punya bodi bagian bawah yang terbuat dari plastik. Terus bagian atas atau plate-nya yang terbuat dari aluminium. Tapi awalnya waktu pas pegang ini keyboard, saya kiranya itu dia berbahan full plastik ya. Karena kesannya sendiri waktu kita pegang, feel-nya itu berasa banget tipis dan ringan. Ya walaupun secara angka juga beratnya nggak terlalu ringan-ringan amat sih. Walaupun punya feel yang cukup tipis dan ringan, tapi bodinya ini cukup kokoh ya. Dan nggak melengkung waktu pas saya coba blend test. Ya plate aluminiumnya ini cukup kuat untuk mempertahankan bodi dari si keyboardnya ini. Walaupun waktu pas saya ketok-ketok di bagian bawah sini nih, ya rasanya emang kopong banget sih. Sekarang bahas tombol function. Kayak kebanyakan keyboard dengan layout 60%, pada umumnya F1 sampai F12 bisa diakses pakai Fn+1 sampai Fn+ sama dengan. Terus fungsi dari insert, delete, home, end, page up, sama page down udah ada di keyboard ini. Tapi sayangnya buat print screen harus absen. Dan untuk softwarenya sampai video ini dibuat, saya nggak nemuin informasi tentang softwarenya. Tapi walaupun nggak pakai software, kita masih bisa atur mode RGB-nya lewat shortcut yang ada di keyboardnya langsung. Dengan Fn+Alt, di sini kita bisa ganti mode RGB-nya yang ada mungkin sekitar 19 macam. Oke. Balik ke awal. Nah, itu ada 19 macam kira-kira. Terus ada Fn plus koma buat atur kecepatan transisi dari RGB-nya. Tuh, oke. Nah, dia kalau transisinya full speed bakal berkedip. Kalau misalkan kita turunin kecepatannya yang paling rendah, nah dia bakal berkedip lagi nih bagian kontrolnya. Dan ada Fn plus M di sini buat atur kecerahan, buat atur brightness-nya dari backlight ini nih. Nah dia kalau brightness-nya kosong bakalan berkedip. Terus kalau kita fullin lagi, ini ada 4 tingkat ya brightness-nya. Nah kalau kita fullin dia bakal berkedip juga nih bagian kontrol sini. Dan saya nggak tahu apa ini keyboard kenapa yang kalau brightness-nya di set ke yang paling cerah, kayak ada suara aliran listrik gitu di bagian kanan sini nih. Tapi kecil banget suaranya, nggak bakal kedengeran kalau kita nggak deketin kuping ke keyboardnya langsung. Terus untuk Fn plus space, dia berfungsi jadi palette buat ganti warna dari backlight-nya ini. Coba kita pakai merah nih, ini merah kan di sini escape. Tuh dia berubah jadi merah gitu backlight-nya. Coba ganti lagi. Apa ya? Biru. Nah, itu jadi biru kan. Jadi paletnya ini setiap keysnya itu nyesuaiin sama warnanya ya. Nah, kalau misalkan nih biru ini tuh biru muda. Terus kita coba Fn lagi. Nah, kalau spacebar ini dia rainbow ya. Nah, dia langsung berubah gitu. Dan terus untuk ini apa lagi ya habis itu? Oh ya, Red Dragon Anivia ini memang nggak punya arrow keys ya, tapi kita masih bisa pakainya lewat Fn plus WASD ini nih. Ini bisa gantiin arrow keys-nya. Dan yang terakhir ada Fn plus escape, yang kalau ditekan selama 3 detik, dia bakal kereset balik ke pengaturan pabrik.
Jujur, saya baru pertama kali cobain keyboard low profile kayak gini. Dan menurut saya feel-nya itu sama kayak waktu kita pakai keyboard yang ada di laptop. Karena dia itu keyboardnya cukup datar dan tipis. Ya walaupun dia mechanical, tapi dia itu punya travel distance yang pendek banget. Beda sama mechanical keyboard kebanyakan yang ada sekarang ini. Ngomongin feel dari Otemu Red-nya sendiri, itu bisa dibilang cukup smooth dan udah enak banget buat dipakai ngetik ataupun ngegame. Dan sesuai dengan jargon yang ada di kotaknya, high speed dan high response. Ya, travel distance di Red Dragon Anivia ini kerasa pendek banget. Jadi kesannya waktu pas kita tekan keysnya itu berasa inputnya lebih cepat daripada mechanical switch pada umumnya. Ya, mungkin responnya ini bisa dibilang hampir mirip kayak switch berjenis speed yang ada di pasaran. Terus masalah rattle, ya kayaknya di keyboard budget segini tuh udah jadi teman baik sih. Karena dia punya stabilizer yang lumayan, ya nggak lumayan sih. Parah banget rattle-nya, walaupun di bagian stabilizer 2U lainnya itu masih manusiawi. Dan tambahan sedikit, saya sempat coba pasangin keycaps dengan OM Profile dan Cherry Profile di keyboard ini. Dan yang masih usable tuh cuman Cherry Profile-nya aja. Karena OM Profile itu bakalan berbenturan antara keycaps bagian bawah sama plate di keyboardnya. Overall, Red Dragon Anivia ini kasih pengalaman baru ke saya yang sebelumnya belum pernah pakai mechanical keyboard low profile. Ya, dengan harga segini bisa jadi pilihan yang bagus buat kalian yang lagi cari keyboard compact dan tipis yang enak buat dibawa kemana-mana. Yang pasti dia juga udah mechanical. Oh ya, Red Dragon Anivia ini dibanderol dengan harga 400 ribuan doang, yang lebih tepatnya 490 ribu rupiah di official store-nya. Yang sekarang ini lagi di diskon jadi 416.500 aja. Ya untuk harga segini kayaknya Red Dragon Anivia ini jadi mechanical keyboard low profile dengan fitur yang cukup lengkap sekarang ini. Koreksi ya kalau salah. Terus untuk kekurangannya, kayak yang saya sebutin di awal tadi, kalau waktu pas brightness-nya itu di tingkat yang paling tinggi, itu bakal ada kedengar suara kayak listrik gitu, ada aliran listriknya di bagian keyboard sebelah kanan. Tapi ya sebenarnya itu nggak mengganggu fungsionalitas dari keyboardnya langsung sih, cuman ya agak annoying aja. Tapi saya nggak tahu ini cuman ada di unit saya ini doang atau di unit lain juga sama, saya nggak tahu. Oh ya, kenapa saya tadi nggak bahas soal variannya ada apa aja? Karena ya keyboard ini cuma ada varian warna hitam sama red switch doang. Tapi sih semoga aja Red Dragon kedepannya tambahin varian minimal switch lain lah di keyboardnya ini. Kayaknya itu aja dulu untuk review dari Red Dragon Anivia-nya. Dan kalau kalian punya pertanyaan sama keyboard ini atau kalian udah cobain keyboardnya dan punya pendapat lain, bisa aja tulis di kolom komentar. Terima kasih yang udah nonton videonya sampai akhir. Semoga aja videonya bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Ya, keyboard ini udah bisa dibilang cukup